Live has always been focusing ekutheni lama-farmers asizakala kanjani ku-farmer development. Sikubambile ke lokho kakhulu vele kangakube noma ungabuka nema-funds lesesiwa-establishile sawakha akhomba lokho kokuthi siyafuna kubona abalimi badevelopha baya embili. Sinakile ukuthi kuma-financial institutions nawufika ungumlimi utofuna imali yokulima noma yokufuya abakhona ukusisida ngoba le-risk, le-level ye-risk ngala ka-agriculture iseduru. Ngiko kabe sehulumende sewudevelopha lama-funds and maningana. Lokunye mhlawumbe umuntu langafuna kukungeda ngilo ukuthi le-live lakithi lincane, nalilincane le-live leli nasisi nje siyeva ukuthi kushode amaklabishi. Tawusukuma lonke liswadwe maklabishi, emva kwaloko in 3 months time maklabishi agcwele lonke live asisati ukuthi sesiwahendisha sithini. Kuloko-ke sifuna indlela yokuphuma sayakha sadevelopha i-agricultural information system. Leyo-ke isho ukuthini itawurekhoda irejiste onke ama-farmers esinawo eveni kule system, so ungakhona nyalo ukuthi yini mhlambe i-commodity